Sekretariadu Estadu Protesaun Sivíl ho Ministériu Interiór asina akordu kooperasaun ho Cruz Vermelha Timor-Leste hodi haree kona-ba área dezastre naturais nian. Serimónia asina akordu kooperasaun entre Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Ministru Interiór ho Cruz Vermelha Timor-Leste, ne'ebé halo iha salaun Ministériu Interiór Vila Verde, Kinta ne'e, hetan partisipasaun husi Ajénsia Internasionál Koordenadór Bombeirus, membru governu balun, inklui funsionáriu husi CVTL. Hafoin remata serimónia asina akordu kooperasaun ho CVTL, Sekretáriu Estadu para Protesaun Sivíl, Alexandrino Xavier Araújo, ba jornalista sira dehan, akordu Cruz Vermelha, koordenasaun téknika de traballu entre governu ho CVTL. Ohin asina akordu CVTL ba koordenasaun téknika de traballu entre governu ho Cruz Vermelha. Ida-ne'e hanesan buat ida importante tebetebes para liga liu ba área dezastre naturais nian. Tanba CVTL mós durante ne'e sira iha papél importante, sira sempre halo sira-nia servisu hodi implementa liuliu liga ba dezastre naturais ne'ebé mak afeta ba ita-nia povu. Entaun, entre governu ho CVTL asina akordu atu nune'e bele haree servisu ne'e para atu labele iha dupla servisu. Alexandrino akresenta, husi CVTL sira sempre koordena ho governu atu fó atendimentu ba povu hotu iha territóriu Timor laran tomak. Iha fatin hanesan, Prezidente CVTL, Madalena Hanjang dehan, aleinde halo kooperasaun ho Ministériu Interiór no Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, semana kotuk CVTL mós asina akordu ho Gabinete Primeiru-Ministru hodi haree ba kestaun ajudus umanitáriu ninian. Akordu ida-ne'e, governu, iha semana kotuk, Cruz Vermelha Timor-Leste asina mós akordu ida iha ho Gabinete Primeiru-Ministru nian, hetan mós orsamentu uitoan, oinsá mak atu mobiliza organizasaun Cruz Vermelha nian hodi asiste em geral. Agora ida-ne'e ita iha akordu ho Sekretáriu Estadu ba Protesaun Sivíl, atu haree liu ba risku dezastre. Agora risku dezastre ne'e sente akontese iha mundu tomak akontese, iha Timor mós akontese. Mas Timor nian ne'e la grave liu hanesan país seluk ne'e duni, hosi akordu ne'e kuandu iha dezastre ita foti atuasaun lalais. Kuandu la iha dezastre ita halo prevensaun. Husi akordu ne'e kuandu iha dezastre ruma tenke foti atuasaun, tanba ne'e preparasaun mak liuhusi treinamentu. I treinamentu ne'e sei fó husi país viziñu hanesan Singapura, Tailándia, Indonézia no Austrália. Kapasitasaun oinsá prevene anin boot ka bee sa'e. Joanita Gusmão, STL News.